Wel, dwi'n deud yn aml, dydw I ddim yn arddwr o bell ffordd ynddo, ond dwi wedi dod yn ffond iawn o'r ardal yma. Mae yna liw a mae yna arogl hyfryd bore yma. A sôn am Alison rhywun un. Ti'n iawn bore yma? Dwi'n iawn, thank you. Ti'n matcho fewn yn wych efo'r flodau yma. Diolch, bach o liw iddo. Mae eisiau lliw yn does, ar fore di Mawrth. A tro cyntaf I ti gystadlu yma yn y sioe. Ie. Wel, tro cyntaf fi gystadlu full stop a gweud y gwir. Ar y blodau. Syth i'r top. Wel, ie. Man yma. Wel, mae gen ti gefndir, mae gen ti fusnes efo blodau, oes? Oes, mae Esbonio chydig am hwnnw. Busnes bach cut flowers yw I, adre ar y ffarm, a just yn tyfu gwahanol mathau o blodau tymhorol. Right. A gwerthu nhw'n lleol wedyn yn ardal y Tregaron, Llambed a Brystwyth. Blodau ar gyfer rhywun fel fi wan sydd wedi eisiau chydig o raised beds a bethau adre, ie? Neud nhw'n eitha ffansi, achos mae hain yn ffansi, yn dydyn nhw. Wel, maen nhw'n neis. Maen nhw'n pethau tymhorol, so maen nhw'n pethau sy'n siwto ble ni'n tyfu ar y pryd. Ond mae yn actually syni fi beth sy'n tyfu'n dda. Ie, ynddo, ond mae wedi bod yn flwyddyn dda I dyfu, fyd siŵr yndi? Gwahanol. Right. Dwym. Dwym Mae eitha twym, so maen nhw wedi cael bach o gres lenni. Ond ie, mae pethau wedi tyfu'n meddwl dda. Na ti. Dwi'n edrych yna wan, beginners class, Alison Harvey. Wyt ti'n beginner achos ti'n professionals o'n i'n dweud? No, dwi'n bell o professional. Mae'r pobl sy'n cystadlu fan hyn wedi bod wrthi ers blynyddoedd mawr hefyd. Fi wedi dechrau'r busnes a dechrau tyfu pethau ers 3 mlynedd nawr. Ond hwn yw'r tro cyntaf fi cystadlu, so fi wedi qualify yn beginner, ond sa'n credu gai wneud to. Na, dwi'n meddwl chwaith. Achos mae yna garden goch na. Beth sy'n gennym ni fan hyn? Dahlias sy'n fan hyn, na? Dahlias. Dangos faint dwi'n gwybod, maen nhw'n neis hefyd. Ie. So nhw'n siwtio ar gris, fyna? Byddai'n berdiawn. Fel rhyw button hole. Berdiawn, allu roi archeb wedyn. Ti'n cymryd archebion wyt ti? Achos da chi'n dod i'r sioe, dyma'r ddynes i siarad efo. A mae gen ti un arall o'n un yn rwle. Dwi'n gweld Alison Harvey. Just fanna. Carden felen tro ma. Ie. Mae hynna'n edrych yn hyfryd. Ie, so fas o cut annuals yw hwnna. So blodyn sy'n just yn para am un blwyddyn. A wedyn ti'n ail plannu blwyddyn nesaf. So mae bach o cymysgedd fyna, bach o zinnias, bach o status, cosmos, didicus. Mae'r geiriau, dwi wedi clywed yr enwau mae gyd o blaen, ond sgen i'm syniad prin di prin. Be di'r un pink na, yr un mwyaf na? Be di hwnna? Zinnias yr yna. Zinnias, o'n i'n meddwl. Mae'n grefft, yn dydi? Odi, fi wedi dysgu lot yn y 4 mlynedd diwetha. Mae dal lot i ddysgu. Lle nes ti ddysgu'r gosod y blodau fel la? Wel, mae chwaer fi'n gwneud tipyn. Mae wedi gwneud pethau gosod blodau, ond bach o wingit yw i. Have a go, no. Sôn am wingiau, dwi'n mynd i osod blodau pan awr. Mae fo ffeimio'r ifanc, felly mae hwnna'n le da i dysgu. Wel, odi, ti. Alison, diolch yn fawr i ti, a welai di yn y adran broffesiynol blwyddyn nesaf. Ie, falle. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Diolch.